Halo teman-teman, kembali lagi di channel Ondel-Ondel Kecil. Kali ini ondel-ondel kecil pengen main petasan nih teman-teman. Pengen main petasan kentut teman-teman. Yuk kita nyalain nih teman-teman. Kita nyalain teman-teman. Wih, keren teman-teman. Wow, warna kuning teman-teman. Keren. Kita nyalain lagi teman-teman yuk. Wow, keren teman-teman. Warna putih. Wih, keren teman-teman. Yuk kita nyalain lagi teman-teman. Warna biru sekarang teman-teman. Sekarang warna biru ya teman-teman. Wih, keren teman-teman. Sekarang warna kuning lagi teman-teman. Wih, keren teman-teman. Oke, semuanya petasannya udah nyala semua nih teman-teman. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Semoga terhibur. Jangan lupa like, share, and subscribe. Bye bye teman-teman.